aleykum ve rahmetullahi teala ve berekatuhu. Sevgili, sayğılı, cesur ve adaletli halqımız! Bizler apishanelerden çoq haberlerni bilmesek de, amma haberlerni, Qırım ve dünya haberlerini bilmege daima arekettemiz. Ve soñki olğan haberler ebet bizlerni biraz duyğularımıznı deñiştirdi, amma ruhumız çüşmedi. Küreşimiz devam ete ve kerçekten de er zaman ğururlanamız halqımıznen, cesur halqımıznen. Soñki haberler Edemni apishanege alğandan başlandı, soñra ise onı apishaneden taşlağanda olğan olğan basqılarnı eşitip eşittik, soñra daa olğan basqılarnı eşittik ve, elbette, bular episi bizlerni çoq raatsızlandırdı. Amma biz ğururlanamız halqımıznıñ bir şeyge baqmadan bir-birine destek etkenine. Bütün yalanğa ve basqığa baqmadan boysunmağanına. Bugün apishanege çoq insan kene tüşti, administrativ cezalarnı alıp ve halqımızda kene ve kene devam ete Qırım marafonı, kene ve kene devam ete destek fleşmobı. Biz de çaremizge köre bu fleşmobqa qoşulmağa ister edik ve aytılğanı kibi kerçekten de küreş yolumız, birligimiz ve bütün adaletlik bir zaman para cezalarınen qıyaslanmaz. Para cezaların birlikte keçmege daa da qolay. Para cezaları bizni toqtatmaz. Apis cezaları bizni toqtatmadı. Sizlerni de, sevgili halqım, iç bir zaman toqtatmasın devam etken basqılar. İç şübemiz olmasın, ögümizde zafer olacağına. Evelki ecdatlarımıznıñ yolu, dersleri, örnegi bizlerge büyük ders, örnek ve küç bere. Olar keçti, bizler de keçerik, inşallah. İç bir şübemiz olmasın. Devam etken basqılar bizlerni daa da bek qaviyleştire, bizim imanımıznı kötere ve nesillerimizge yüksek doğru dersler bere, halqımıznıñ içindeki olğan bütün hatalarını doğurta ve. Ümüt etem, tez vaqıtte serbestlikte körüşmege. Cümlemizden aynı bir-birimizniñ qarşılap da, hayırlı körüşüvler olmasına Allağa daima dua etemiz. Allah epiñizden razı olsun ve bu künleri tatalarımız, tizelerimiz, qadınlarımız köstergen küreş desteklerni iç te unutmayıq, pek ğururlanamız ve bütün aqay parçasına, aqay milletine, bizim qaramanlarımızğa, epsilerine bu büyük ders, ruh berdi. Allah epiñizden razı olsun, elleriñizni öpemiz ve böyle etip biz de marafonğa qoşulmağa niyetlendik. Allah yardımcı olsun, Allağa emanet oluñız, Allah din-imandan ayırmasın. Kimler neler aytmasa bile, tek din bizge ruh bere, tek din duyğuları ve fikirleri bizlerge yolnı köstere ve tek dinimiz ile bizler keçe bilecemiz bütün bo sınavlarnı. Assalamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.